Merhaba arkadaşlar. Hocam burada kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle doğal sayılarla çarpma işlemini işleyeceğiz arkadaşlar. Ve konuya başlamadan önce ilk alıştırmamızda size göstermek istediğim arkadaşlar, bir çarpma işleminde çarpılan sayılara çarpan, çarpma işleminin sonucuna ise çarpım denir. Yani buradaki terimimiz neymiş arkadaşlar? Çarpan, birinci çarpan, ikinci çarpan. Sonucumuzda arkadaşlar çarpım oluyor. Şimdi ilk örnekte daha iyi anlamak adına ben sizle basamak değerlerini ayırarak bir çarpma işlemi verdim. Çünkü anlatırken de göreceksiniz, basamak değerlerini kendi içinde yazmak ve işleme öyle devam etmek bu konuda oldukça önemli arkadaşlar. Bu konunun da ana noktası her basamağa dikkat etmek ve çarpımı bu basamaklar altında yapmak. Şimdi ilk örneğimize başlayalım. Çok daha iyi pekişecek. Çarpma işlemimize her zaman birler basamağımızdan başlıyoruz. Birler basamağımız 3 çarpı 2. 6 arkadaşlar. Birler basamağının altına yazıyorum. Ardından 3 çarpı 1. 3 onlar basamağının altına. Ardından 3 çarpı 2 yüzler basamağının altına 6 yazıyorum arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim sayı onlar basamağında. O halde onlar basamağından önce birler basamağıyla, sonra onlar basamağıyla, sonra yüzler basamağıyla çarpacağız. Ancak onlar basamağını çarptıktan sonra 2 çarpı 2, örneğin 4. Bunu bu altının yanına mı yazacağız yoksa bu 3'ün altına mı yazacağız arkadaşlar? Evet, bu 3'ün altına yazacağız. Çünkü onlar basamağındaki sayıları çarpınca onlar basamağına, yüzler basamağında bir şey çarpacak olursak ise yüzler basamağından başlayacağız arkadaşlar. O yüzden bu basamaklar bizim için oldukça önemli. Lütfen dikkat edin. 2 çarpı 2 arkadaşlar, onlar basamağının altına 4. 2 çarpı 1 arkadaşlar 2. 2 kere 2 arkadaşlar 4. Şimdi toplama işlemimizi yapıyoruz. 6 aşağıya geliyor. 4 artı 3 7. 6 artı 2 8. 4 de aşağı iniyor. Yani çarpım neymiş arkadaşlar sonucumuz? 4876. Şimdi bu şekilde gösterdikten sonra ikinci örneğimizde basamak değerlerini bu şekilde şema yapmadan yapmayı deneyelim. Neyden başlıyorduk arkadaşlar? Birler basamağından. O halde 3 kere 2 arkadaşlar 6. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2. Şimdi onlar basamağıyla devam ediyorum çarpma işlemine. 7 kere 3 21. Nereye yazacağız 1'i arkadaşlar? Evet, onlar basamağına. Elimizde 2'miz vardı arkadaşlar, unutmuyoruz. 7 kere 4 28. Elde 2'miz olduğu için 30. 30'un sıfırını yazıyoruz arkadaşlar. Elde 3 var, unutmuyoruz. 7 kere 1 7. Elde 3 olduğu için ne yazıyoruz arkadaşlar? 10. Ve toplama işlemimizi yapıyoruz. 6. 8 artı 1 9. 2 artı 0 2. 0 ve 1. Sonucumuz neymiş arkadaşlar? 10.296. Evet, çok güzel. Bu konuda birkaç örnek daha çözelim. Daha iyi pekiştirelim. Gelin hep beraber yapalım. Birler basamağından başladım. 4 çarpı 1 4. 2 çarpı 1 2. 3 çarpı 1 3. Şimdi tekrar onlar basamağına yöneliyorum arkadaşlar. 4 çarpı 4. Evet, 16. Elimizde birimiz var, unutmuyoruz. 4 kere 2 8. Elde 1 olduğu için 9 oluyor arkadaşlar. 4 kere 3'ümüz ise 12. Şimdi toplama işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. 4, 6 artı 2, 8, 9 artı 3, 12. Elde birimiz var, unutmuyoruz. Burada 2 artı 1'den o yüzden 3 geliyor. Burada ise 1'i aşağı alıyoruz. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar, çarpımımız? 13.284. Şimdi bir diğer soruya geçiyoruz. 2 kere 0 0. 2 kere 5 10. Elde birimiz var, unutmuyoruz. 4 kere 2 8 artı 1 9. Şimdi neyle devam ediyoruz? Onlar basamağımızla. 2 kere 0 0. Onlar basamağına yazıyorum, dikkat edin. 2 kere 5 10. 4 kere 2 8. 1 vardı elimizde, 9. Toplamayı yapıyoruz arkadaşlar. 0 0 9 9. Neymiş cevabımız arkadaşlar? 9900. Yani bu derece kolay bir konu arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken şey basamakları birbiri ardında çarpmak ve birbirinin ardına yazmak arkadaşlar. Daha sonra toplama işlemimizi yapıyoruz ve sonuçları buluyoruz. Başka örneklerle devam edelim. Şimdi de arkadaşlar
3 basamaklı çarpma işlemlerine geliyoruz. Zor mu? Hayır değil. Bir önceki yaptığımız mantıkta yapıyoruz. Gelin hep beraber yaparak anlatalım. 6 kere 4 arkadaşlar 24. Elimizde 2 var, unutmuyoruz. 6 kere 2 12. Elde 2 olduğu için 14. 1 yazıyor, 4 yazıyoruz, elimizde 1 var. 6 kere 1 6. Ne yazıyoruz arkadaşlar? 7. Ardından onlar basamağına devam ediyoruz ve onlar basamağının altından başlıyoruz çarpmaya. 1 kere 4 4. 1 kere 2 2. 1 kere 1 1. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Evet, yüzler basamağına. Şimdi yüzler basamağını çarpınca tekrar buraya yazabilir miyiz? Hayır, o halde ne yapacağız? Dediğim gibi yüzler basamağının altından yazmaya başlayacağız. 4 kere 2 8. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2 arkadaşlar. Toplama işlemimizi yapalım. 4 8. 8 artı 2 10. Artı 7 17. Elde birimiz var. 4 artı 1 5. Elde birimiz olduğu için 6. 2 de aşağıya geliyor. Yani sonucumuz neymiş arkadaşlar? 26.784. Evet, şimdi gelin diğer 3 basamaklı çarpma işlemini yapalım. Yani dediğim gibi basamaklara oldukça dikkat edin. Çarptığımız basamağın altına işlemi başlarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Şimdi 4 çarpı 2 8. 4 çarpı 1 4. 4 kere 4 16. Onlar basamağından başlıyorum. Onlar basamağına yazıyorum, unutmuyoruz. 8 kere 2 16. Elde var 1 arkadaşlar. 8 kere 1 8. Elde 1 olduğu için 9. 8 kere 4 arkadaşlar 32. Böyle yazdık. Şimdi yüzler basamağından başlıyorum ve yüzler basamağının altına yazıyorum. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 4 kere 3 12. Bunu da yazdığımızdan sonra toplama işlemimize devam edebiliriz. 8. 6 artı 4 10. Elde 1 var, unutmuyoruz. 9 artı 6 15. 15 artı 6 21. Elde birimiz vardı arkadaşlar. 2 yazıyoruz. Elde 2'miz var bu sefer, unutmuyoruz. 3 artı 2 5. 5 artı 1 6. Elde 2'miz olduğu için 8 yazıyoruz. Ardından 3 artı 2 5 ve 1'i aşağıya alıyoruz arkadaşlar. Sonucumuz neymiş? 158.208. Şimdi diğer bir öğreneceğimiz nokta bu konuda. Çarpma işleminde çarpanların yerleri değişse de çarpım değişmez. Yani bu ne demek arkadaşlar? Örnek üzerinden size anlatayım. Şimdi bize ne vermiş? 7. sorumuz. Parantez içinde 22 çarpı 3 vermiş ve yanında çarpı 6 demiş arkadaşlar. Şimdi bunu birinci yolumuzdan çözmeyi denediğimizde gelin ilk işlemimiz neymiş? 22 çarpı 3. Bunu bir yazalım arkadaşlar. 22 çarpı 3. 3 kere 2 6. 3 kere 2 6. 66. Ardından yapmamız gereken işlem ne arkadaşlar? Çarpı 6. O zaman 66 çarpı 6 yapıyoruz. 6 kere 6 36. Elde var 3, unutmuyoruz. 6 kere 6 36. Elde 3 olduğu için 39 yapıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki sonuç 396 çıktı. Bakalım ikinci yolumuzda da aynı sonuç çıkacak mı? Şimdi neydi arkadaşlar? Çarpma işleminde çarpanların yerleri değişse de çarpım değişmiyordu. O halde ben bu çarpanların yerlerini değiştireyim. Yani şunu hesaplayalım. 22 çarpı 6 çarpı 3 yapalım arkadaşlar. Yani 6 çarpanını parantez içine, 3 çarpanını ise parantez dışına aldım arkadaşlar. O halde yapmamız gereken ilk işlem 22 çarpı 6. 6 kere 2 12 arkadaşlar. 6 kere 2 12. Elde 1 var, unutmuyoruz. 13 oluyor. 132 arkadaşlar. Şimdi daha sonra ne yapmamızı istiyor? 132 çarpı 3 yapmamızı istiyor. O halde yazıyoruz. 132 çarpı 3. 3 kere 2 arkadaşlar 6. 3 kere 3 9. 3 kere 1 3. Sonuçlar birbirlerine çıktı arkadaşlar. Aynı çıktı. Yani çarpanlar birbiriyle yer değişse de çarpma işleminde sonucumuz yani çarpımımız değişmiyor arkadaşlar. Yazacağımız ve öğreneceğimiz ana nokta burası. Lütfen not alın. Şimdi diğer örneklere göz atalım. Şimdi 8. sorumuz. Bu da öğrenmenizi istediğim farklı bir soru türü. Bakalım burada bize ne vermiş? Parantez içinde 36 çarpı 5 vermiş.
Onun dışında çarpı 2 vermiş. Sonra bir tane kare koymuş ve bilinmiyor. Buna soru işareti koymuş. Bunu bizim bulmamızı istiyor. Çarpı yapmış. 5 çarpı 36 yapmış. Şimdi ben size ne öğretmiştim arkadaşlar? Çarpma işleminde biz çarpanlarının yerleri değiştirirsek de sonuç değişmiyordu arkadaşlar, değil mi? 36 var, 5 var ve 2 var. Bunlar çarpım işleminde arkadaşlar. O halde bizim burada eşittir tarafına bakıyoruz. Neyimiz var? 5'imiz var, 36'mız var. Ama bu sefer neyimiz yok arkadaşlar? Evet, yazmamız gereken sayı 2. İsterseniz kontrolünü de yapalım sizinle beraber. 36 çarpı 5 yapalım. 6 kere 5 30. Elimizde 3 var. 5 kere 3 15 artı 3 180 arkadaşlar. Sonra ne ile çarp demiş 180'i? 180 çarpı 2'den 2 kere 0 0. 8 kere 2 16. Elde birimiz var, unutmuyoruz. 2 kere 1 2. Elde birimiz olduğu için cevap burada 360. Bakalım 360 gerçekten buradaki cevapla aynı çıkacak mı arkadaşlar? Şimdi burada 36 çarpı 5 istemiş bizden tekrar. 36 çarpı 5 yapalım arkadaşlar. Ne bulmuştuk? 180. Şimdi 360 istiyor bizden. Bizim burada 180'imiz var. O halde kare içine biz 2 yazdık. Doğru oluyor mu arkadaşlar? Evet. 180 çarpı 2 360. 180 çarpı 2 360. Böyle de doğru yaptığımızı teyit ettik arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Bu soruda da aynı mantık. Bu soruda da bize parantez içinde çarpma işlemi vermiş. Ardından bir çarpma işlemi daha. Eşittir demiş. Parantez içinde çarpma işlemi vermiş. Ve bizden karenin içindeki soru işaretini bulmamızı istiyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakıyoruz. 4'ümüz var, 7'miz var, 21'imiz var. Eşitliğin sağ tarafına bakıyoruz. 21'imiz var, 7'miz var. Hangi sayımız eksik arkadaşlar? Evet. Yani karemizin yerine gelecek sayımız neymiş arkadaşlar? 4. Bu kadar kolay. Şimdi 10. ve 11. soruları benim sizin not alarak çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu soruda dikkat etmeniz gereken neydi? Her basamak değerini kendi altına yazıp çarpma işlemini yapıp ardından bunları toplamak. Yapın bu soruyu arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben doğru olanlara beğeni atacağım. Böylelikle doğru olduğunu siz de anlamış olursunuz. Bir diğer yapmanızı istediğim soru 11. soru. Bu da gösterdiğim ikinci yöntemli sorular. Yani 9 çarpı 22 vermiş çarpım işleminde. Ardından karemizi koymuş. Soru işareti burayı soruyor bizden. Ardından 6 çarpı 9 demiş. Çarpı 22 demiş. Aslında bunun cevabını hepinizin şu an söylediğinizi duyar gibiyim. Ama lütfen yorumlara bırakın. Ben doğru ise eğer beğeneceğim. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.